kale pachichewa pali mwambi ndimakonda kubwereza kunena kuti nthawi zambiri osangotenga kuti aya kuti madziwa ndi auchi ngotheka kuti anthu ena muno sitikuziwana komanso ndanena kale kuti kula anthu ena amene akutisatira kunjako ndi akuyeneka kudziwa kuti kodi kupatulana miwawo wina ndi ndani ndiye kusukulu kuno mmene ananenera kale ena sindili ndekha ndili ndi azinzanga onsewa mayina awo ndikuwadziwa koma zimakoma munthu mukampasa danga nkutchula dzina lake amalitchula zinalo monyadira. Ine dzina langa ndi Lenda Scavalo, mmodzi mwa nzika zokhudzidwa ku Balaka. Zikomo kwambiri. Ineyo dzina langa ndi Rose Mankhusu, mmodzi wa nzika okhudzidwa ku Balaka. Ine ndalinane ndanga, mmodzi wa nzika okhudzidwa ku Balaka. Zikomo kwambiri ndikupita kuti amadzi wano kusukulu kuno komabe tanena kale kuti uno ndi msonkhano wa atolankhani choncho zikhala zovuta kuti kodi atolankhani wake ndi woti ndiye ndimafuna kuti ndipereke bwaloli kuti muzitchule mayina anu kuti anthu akuziweni. Zikomo kwambiri. The Promise Tom kutoka Nkoma Synod Radio. Ine ndi Imon Piringu kuchokera ku Zodiac. Chimwemwe Jordan kuchokera ku TV Radio. Robert Edward, Lunta TV. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Kelly Vimbo from National Publications Limited. Ine ndi Nixon Mvula kuchoka ku Miji FM. Ine ndi Mike Nambware kuchokera ku Mlimi Radio. Zikomo kwambiri mutha kundivomereza kuti mphepo imene kudusa muchipinda muno ndi achibale fatadziwana. Mukuziwa kuti amalawi akamva kapena akaona kunena kuti bungwe lawo la the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED lili ndi msonkhano wa atolankhani amatumiza mauthenga. Ndiye tisanayambe zathu chifukwa timalemekeza kuti bungwe lindi la Malawi. Mukationa pano timayankhulira Malawi ndiye timapereka mwayi kumawerengako mauthenga makhala ochuluka koma ena timawerenga ena sitiwerenga. Ndiye ndimafuna ndiwerenge uthenga oyambirira kunena kuti anamiwa tamva kuti muli ndi msonkhano wa atolankhani mukanene kunena kuti tikuthokoza zinthu zikuoneka kuti zayamba kusintha pa ground komabe anthu akudandaula nkhani ya mafuta sikuchita bwino, nkhani ya magesi sikuchita bwino, komanso nkhani ya madzi. Mafunika kuti pachitidwe machawi kunena kuti zinthu zimenezi zimene zimapangisa kuti munthu akhale munthu. Ndiye Malawiwo ndiokondwa ndiokhutira ndi mmene boma layambira koma akudandaula nkhani ya mafuta, akudandaula nkhani ya magesi, komanso akudandaula nkhani ya madzi. Chinthu chachiwiri message ina ikunena kuti tathokoza kuti ku nyumba ya malamulo poyambirira siku loyamba kukumana kukambirana nkhani ya ngozi ya kuchikangawa yatuluka ndipo kwapitwa pempho. Amalawi akupitirira kukhala ndi mafunso. Amalawi misonzi ikadasikabe maso chifukwa zidachitika zija pa 10 Juni 2024 zinali zoti sidachitikepo nkale lomwe tidataya mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, kutaya mayi wakale wa fuko, komanso anthu ena amene ankagwira ntchito kuame, kugwira ntchito mboma komanso ku polisi. Ndiye ini yake Amalawi akuti zija amati ndi Commission of Inquiry anawerenga zija zimene zijazo Amalawi sanakhutire nazo. Chifukwa chimenecho akudikira ndi chidwi kunena kuti popeza cabinet yakhazikisidwa pano tili ndi nduna ya zachilungamo ndi malamulo olemekezeka Charles Muhango bwana APM pajamuda alonjeza kuti cabinet ikakumane. Amalawi akupempha kuti mukakakumana cabinetiko mukamakambirana nkhani za mafuta, nkhani za magesi ndi za madzi. Nkhani ina imene ibwere pamenepo ndi nkhani ya yokhazikisa Commission of Inquiry yoti Amalawi amve zenizeni osati zija zidachitika zija. Ndanena kuti nkhani akamakambirana nkhani ya mafuta, nkhani ya magesi, nkhani ya madzi, sinachulepo nkhani ya fertilizer ndi nkhani ya chakudya chifukwa Amalawi eni yake akudziwa kuti ni mboni kuti boma linkhani zimene azikonza ndipo zili mchimake. Ndiyeno nkhani ina yasala
ndi ya ngozi imene idapha malemu Saulos Close Chilima. Amalawi misonzi kusikabe maso, misonzi izayamba kuuma pang'ono anthu atamva kuti chinachitika ndi chani. Nkhani ina yomaliza imene Amalawi eni yake ali nayo chidwi kwambiri ndi nkhani yoti ku parliament tiziyankhulo zomvana. Ndiye nkhani imeneyi wina wakantumizira message kuti andamiwa bwanji mukakumane ndi mkulu woyang'anira zokambirana mnyumba ya malamulo olemekezeka Japi Mhango kapena mukakumane ndi speaker. Ndiye ndinakale kuti ifeyo asidedi nchongotengera timangotumidwa timayankhulira Amalawi. Mukamamva tikuyankhula ndi kuti Amalawi ndamene akuyankhula, mukationa tikulira Amalawi akulira, tikamatseka Amalawi akusekerera. Ndiye nkhani yona kuti ku parliament ucho khali chiyankhulo choti Amalawi ambiri azimva kwangati ayaka moto. Ndiye ena nditumizira message kuti bwanji mupite mukakumane ndi Japi Mhango muone kuti kodi nkhani imeneyi ipangidwa motani ku nyumba ya malamulo. Ena apanga suggest kuti kumanene ndi speaker Asamiye Suleiman popeza iwo ajanso is a man of the people. Ndiye utenga atautenga zimene zitumpuke tikuuzani kuti tipita chisogolo bwanji. Komanso ndimafuna titengerepo mwayi ndithokoze abale athu a nyika komanso Lost History Foundation tagwirana manja kunena kuti tionesese kunena kuti nyumba ya malamulo kucha kukhale ndithu chiyankhulo chonena kuti aliyense azimva. Anthu achatimana kuti timatuma ndiyeno izo zinali zoyambirira zimene Amalawi andituma. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. Poyambirira paja ndinanena kuti zokambirana zimene zili pano tiyankhula mu chiyankhulo chimene ambiri timamva, komabe popeza nkhani kukhuza magawo osiyanasiyana dziko lino zinali zofunika ndi zoyenera kunena kuti ndiwerenge mu Chingerezi ndiye kenaka ndiyesa kuthandauzira zimene ndimawerenga zija. Chikalata chimenechi chalembedwa lero lachinayi pamene ndi pa 6 November chaka chino cha 2025, ndipo chili pamutu wonena kuti zikalata zonse zimene boma lidapereka ku kampani imene kupanga cement ku Balaka ya Portland ziunikidwe. Poyambirira bungwe la sidedi lifuna kuyamikira msukulu wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika popanga chiganizo chonena kuti alese kupitisa kunja miyala isana konzedwe bwino. Chiganizo chimenechi chithandiza kusintha kachitidwe ka zinthu muno Malawi. Komabe ngakhale tikuthokoza tikupempha kunena kuti boma liganizire pempho limene tidapereka mbuyomo lonena kuti zikalata zonse migwirizano yonse imene boma lapitali la Malawi Congress lidachita ndi anthu ochita ntchito za migodi ziunikidwe. Pempholi likugwa pamutu onena kuti tonse tikuziwa kunena kuti boma lapitali abwenzi yake anali atambwali ndi asinzinantole. Choncho tuli ndi chikhulupiriro tikunena kuti migwirizano yambiri imene adasayina ndiyo sakumera Malawi, koma imakomera anthu ochepa amene anali mphamvu komanso amene anali nkuthekera kuti apindule pa ntchitozi osati Amalawi eni yake. N'chifukwa chake chachichi lero tabwera pano kupempha mogwada nduna yatsopano ya zamphamvu komanso za migodi olemekezeka Achini Mathanga ndi timu yawo ku ndunawo kunena kuti apite akaunika onse zikalata za kampani imene ya Portland Cement imene kupanga cement ku Chinkhumbe muzi mwangonga mfumu yayikulu Nsamala ku Balaka. Mwina anthu tikudabwa kuti n'chifukwa cha ndikuchula Portland. Kampani imene ndi ya ku China, aina yake ni ma Chinese. Koma atabwera kuno ku Malawi choyambirira adagula kampani ija imene timayidziwa kuti Lafarge. Ndi amene mukusatira bwino mukuziwa kuti ndi kampani ya Portland imene imatchuka kwambiri ku Changalume. Kampani imene malinga ndi kusintha kwa zinthu adayigula ndi amenewa Lafarge. Ndiyeno atagula kampani ya Lafarge, ma Chinese wa adasankha kuti abwerere ku dzina lakale kuti azitchulidwa kuti Portland Cement. Ndimafuna kuti ndifotokozere kuti mwina Malawi ena nkumadabwa. Ndiyeno chimene chidasisa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga nchonena kuti bungwe la sidedi lidamva mfuwu kulira kumene kumachokera kwa anthu okhuzidwa ku Balaka kunena kuti kumeneko apondedwa mapazi. Tili ndi vuto Malawi muno kunena kuti anthu athu amakhala anthu abwino, anthu achifundo kwa ena osati kwa abale awo amene akwadziwa. Ndiyeno kutachitika mwayi kuti aonekese ndalama zachipukuta misonzi akubalaka DC okupanga zamalo adasankha kuyikira kumbuyo ma China kuyika pa moto azibale awo. Ndi anthu ataona kuti amasowa wayankhulira adatipeza ifasidedi kuti uku kuli ntchito imene akukonza chipukuta misonzi koma ntchitoyo sakuyigwira poyera. Mwachisanzo
anthu samafotokozera ndondomeko imene zimakhalira, anthu amaopsezedwa ndipo ambiri ankangosayina zinthu kuti sakuzidziwa. Izi zidathupukira pa mkumano umene unachitika pa 21 January ku Balaka chaka chomwe cha 2025 kumene kunali bwanamkubwa Atamanya Harawa, akuluakulu ochokera ku mabungwe omwe siyaboma ku Balakako, bungwe la SIDED, akuluakulu a kampani ya Portland Cement, komanso mkulu woyang'anira ntchito za malo ku Balakako amene ku Eastern Region, komanso kuphatikizapo bungwe lichilona za malonda la MITC. Pa mkumanowo bwanamkubwawa Harawa adapepesa malinga ndi zimene adachita anyamata awo. Anthu akubalaka okhuzidwa atachita zionesero kuphatikiza kugona pa ofisi ya bwanamkubwa ku Balakako, zinapeza kuti Portland idavomera kunena kuti adalakwisa kuti anthu aja adawachosera 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo ndalamazo zidaperekedwa. Komanso agawo lachiwiri adavomera kuti ndalama zimene adawapasa zali zochepa, ndipo adawonjezera ndi 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Chomvetsa chisoni kwambiri nchonena kuti Portland inkalipira ndalamazi pamene akunduna wa zamalo amene ameneka kuti ayimirire Amalawi, komanso bungwe lija la mgwirizano wa maboma ang'onoang'ono la Malawi Local Government Association, kuphatikizapo mkulu woyang'anira za ntchito za migodi Malawi muno Samuel Sakhuta ataliza zila kale bungwe la SIDED kuyikira kumbuyo zolakwika zija. Njeno kungovomera kuti tinakuberani 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, komanso kuonjezera zisonyeza kuti kampani ya Portland imadziwa kunena kuti malamulo sanagwire ntchito mu ntchito yopereka achipukuta misonzi kwa anthu akubalaka. Zonse tikuyankhula apa tili ndi zikalata, anthu onse amene tikuwatchula apa tikuwatchula pa zifukwa zoyenera fa umboni ogwirika ulipo, zikalata zilipo. Ena anu atulankhani zikalata zimenezo takugayirani. Zinali zinthu zomvetsa chisoni komanso zochititsa manyazi. Ndiye ndimafuna kuti Mayi Jean Mathanga akwenera kuti adziwe kuti anthu ambiri mbomamu akamagwira ntchito sasamalako za munthu wakumuzi, sasamalako za munthu wovutika, amasamala za munthu wobwerayo cholinga kuti iwopo eni apindule, ndipo ndi anthu opanda manyazi. Makalata amene watikugayirani makalata amene anachokera ku Lands, kalata amene anachokera ku bungwe loyang'anira za migodi mdziko muno tili nayo. Komanso kumeneko nthawi ya zionesero ija zidachitika zomvetsa chisoni kuti kampani ya Portland idalamula apolisi kunena kuti anthu amangidwe, ndipo anthu anamangidwa, munthu mmodzi adamuombera pa phazi. Mlandu wokuti uzitha kalataso ilipo imene analemba mkulu wa Portland kulamula apolisi kuti awamasule anthu amenewa. Titabwera poyera kumanena kuti ntchito yopereka chipukuta misonzi kwa anthu amene akukhuzidwa ndi ntchito imene sinayende mwachilungamo, anthu amakana, anthu amatemesa nkhongo pamwala. Koma ifeyo mothandizidwa ndi Amalawi eni yake abungweli tinakwanisa kubweretsa poyera kunena kuti a group Anchenga adakwanisa kutenga mayina a anthu oti samakhuzidwa ndi ntchitoyi ndi kuwalandira kuwapasa ndalama. Mmodzi mwa anthu analandira 16 million Malawi kwacha. Atazindikira Anchenga kuti nkhani yabwera poyera, adabwera mama kuzalawira kuti andipase 10 million imene ndinayitenga ndiwo kupita nawo ku Balaka Police Station kumene anakawamanga, kumene tinakawasiya m'manja mwa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale. Koma Malawi anzanga nchomvetsa chisoni manyazi kunena kuti mpaka na pano palibe chilichonse chachitika, chifukwa tonse tikudziwa kuti amfumu Anchenga analibe mphamvu zopita kwa DC ndi kulamula kuti ikani uyi pamenepo. Komanso ngati mphamvu zakanakhala nazo, munthu wogwira ntchito kwa DC yo ngati anali ochita chilungamo sameneka kuvomera zimene zidachitika. Tikuyankhula pano pa 14 May ndinaswera siku lonse ku Anti-Corruption Bureau kuli Longwe kuno. Linali pa holiday koma ndinakhala siku lonse imene atikulembesa statement. Kumeneko anandiuza kuti anakatengaso 6 million yosala iji. Choncho ndikuyankhula pano ku ACB kuli 16 million imene ndi umboni unena kuti ntchito yopereka chipukuta misonzi kwa anthu amene anakhuzidwa pa nkhani ya Portland ku Balaka inali yachinyengo, umboni ulipo. Koma onse amene anachita izi sanamangidwe mpaka na lero. ACB yonso sikuyankhulapo kanthu. Ndiye tithokoze popeza kuti kumeneko kwabwera abwana ena. Sabata yamawa tikhala ndikukuwuzani tikakumane ku ACB tifuna ndi zambiri zoti tikapereke tikakumbuse amene asankha kumene kuti agwire ntchito yotumikira Amalawi. Komano chodabwisa kwambiri chonena kuti akuluakulu nduna za boma, anthu ogwira ntchito m'bomamu ku Balaka ngakhale Capitol Hill amayikira kumbuyo kwambiri Portland Cement. Portland Cement inanudi dzina lona kuti it was a taboo even just to mention Portland Cement. Anthu amathamanga ndi kubwera. Makalata amene ndakupasani mwe aone mene amatinyozera ifa SIDED kuti ndifa chani tikutanganika nkhani imeneyi. Zimene zinatipangisa kuti tipangebe chidwi ndiye tidalemba so tikalata zina. Kalata ina tidalembera bwana mkubwa ku Balaka. Timafuna tidziwe kuti
kodi pamene akumanga malo a factory anakupasani zikalata zoyenera kuti mwavomereze zinali zomvetsa chisoni atiyanga ndi kuwerengera zimene zilipo sidapezeka kuti kuti akupase chiphaso choti uyambe ntchito za migodi Malawi munomo malinga ndi lamulo loteteza chilengedwe mdziko muno umayenera kuti upange uyang'anisise chimene pachingereza mati environmental and social impact assessment. Poyamba ankaichula kuti environmental impact assessment adayisintha ndiyeno zikuoneka kuti kampani imene ya Portland sidapange kafukufuku amene m'malo mwake akudalira kafukufuku amene anapanga Lafarge mu chaka cha 2011 ndiye ntchito yomanga factory ntchito iyi ayiyamba 2023 koma ndizoona ndithu anthu ogwira ntchito mboma anthu amene amakonda dziko lino anthu amene amakonda kuti ateteze za chilengedwe akavomera akagwiritsa ntchito document ya 2011 mu chaka cha 2023 komanso ndachiwiri njonera kuti zikuziwikiratu zikuneneratu kuti kampani imene yabwera ndi ya Portland koma mukayiyang'ana document yo yalembedwa Lafarge. Titaona izi sitidakhulupirire tidapita kulikulu la nthambi yoteteza chilengedwe mdziko muno ku environmental affairs kumeneko ndakafuna tidziwe kuti kodi pali ubale wanji pakati pa makampani awiri amenewa Portland ndi Lafarge chifukwa amayeneka kufotokoza kunena kuti mwina mmalo moti tipangenso kauniuni wina taganiza kuti tigwiritse ntchito kauniuni wakaleyo pazifukwa nazi koma ku environmental affairs ko kalata ulemozi sinayipeze zimenezi zinatipasanso kuti ife pa CDD sitimangoyankhula zinthu zopanda pache tidapitanso Malawi muno amalawi anzanga mudziwe kunena kuti lamulo loteteza chilengedwe limapereka mphamvu kwa nzika ina iliyonse kuti itengepo gawo loteteza chilengedwe fanga tisiteteza chilengedwe tikhala pa mavuto ndipo ndisindike pano kuti ndi udindo wa wina aliyese kuti tiziteteza chilengedwe mmene timachitira chidwi ndi ndale mmene timachitira chidwi ndi kubereka ndalama za boma mmene timachitira chidwi ndi mpira mmene timachitira chidwi ndi masewero a juga ja betting mmene timachitira chidwi ndi miseche tiye ndipange chidwi chomwecho poteteza chilengedwe chifukwa dziko lokhala tili nawo ndi limene tikalisagaza lero mawa anathu azasowa pokhala tiziganizire tizifunse kuti kodi makolo athu akanakhala kuti amanyalanyaza samasamala dzikolo ife kanakhala kuti lero tikamamva madzi osefukira kutentha kwambiri mvula kuchedwa mvula kusowa ndinkhaniwa kuti ngati dziko ntchito yoteteza chilengedwe tayisiya umboni ulipo kuti ngakhale bungwe limene lidakhazikitsidwa ndi malamulo la MEPA sakusamalakonso chifukwa titawalembera kalata kunena kuti atipaseni environmental impact assessment imene anapanga Portland Cement sanatipase mwamwayi adatitana ku meeting tidapita kumeneko pa 8 October kumene mwezi wathawu kumene tinakakhala ndi mchezo kumene abwana akumeneko adandisimikizira kuti kampani imeneyi ya Portland inaloledwa kuyamba mapanga zake opanda kupanga ntchito yofunikira akuti amadalira document imene anapanga Lafarge ndiye tinawawuza kuti popeza ife timafuna za umboni mutiyankhe nzomvetsa chisoni kunena kuti ndili message yakunena kuti kuchokera pa 8 Okutobala kuzafika lero sanayankhe akudandaula kuti kumeneko anthu ndochepa nchachiziwikire kuti bungwe la mphamvu limene pasidwa mphamvu ndi malamulo a dziko uli chibwana chake chachikulu chifukwa sangatenge pafupi mwezi wa mtunthu asanatiyankhe kalata pa nkhani yofunikira izi Malawi zipasani chithunzithunzi kunena kuti ntchito yolimbana ndi chilengedwe tayisiya padakali pano chidwi chathu aliyense angofuna azilemerese chidwi chathu choti tithandize machina atiwonongere dzikoli azipita inu ndine tizivutika ndi matenda msogolo muno ndifuna lero tabwera pano kupempha nduna yatsopano ya zamigodi za chilengedwe kunena kuti ulendo wanu woyamba kutuluka mu office ulendo wanu woyamba kutuluka mulilongwe mupite ku Baraka mukaone zimene zili kumeneko famba nina kuti kandimverere anakanena za mmaluwa ndiye muyitanise ma documents ife makalata onse achibwana amene analemba asakhuta analemba achilonga ndi anyamatawo tilinawo makalata oti kupasana ifanena kuti ntchito ilipo nena kuti titumikire Amalawi kwabwera anthu akubalaka amene mukuona usukuluko amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyo koma ndisanatere ndafuna ndinene kuti ndinalemba kalata kwalembera bwana mkubwa kuti tiziziwa kuti kunachitika zachibwana kumene kucha tinalembera kalata kunena kuti atipase environmental and social impact assessment atipase ma minutes committee imene ili ya zamalo imene ivomereze asanayambe kumanga malo aja komanso atipase kope ya building plan zinthu zake ndimene mukuziona apa
ndiyeno mukayang'ana document iyi yalembedwa ikuoneka kuti yalembedwa Portland Cement, imeneyi ndi building plan imene anapereka, imene amangira factory imene mukuiona kubalaka kuja. Ndiyeno anthu amenewa meeting imeneyi asanayambe zokambirana amayeneka kufunsa kuti kodi zachilengedwe zitetezedwa bwanji kumene kuja, ndi amayeneka kuti akhale ndi document. Ndi anagwiritsa ntchito document iyi imene yalembedwa Environmental Impact Assessment Report on the proposed development of limestone mining and cement production at Chenkhumbi Hills in Balaka. Date ikuoneka ndi ya 2011. Ndiye tikabwera pansipo opanga ndi ya Lafarge Cement Malawi Limited. Ndiye fe timayembekeza kuti pakati pa zikalata ziwiri zosusana izi ya Portland pamene kapakhale chikalata china chofotokozera kuti nchifukwa chani kampani imene yaloledwa magwisa ntchito document ya kalekale. Ndiyeno kafukufuku wanzawo moyo zakakhalidwe ka anthu wokhuza zachilengedwe adachitika 2011. Ntchito iyi yokakambirana izi imachitika 2023. Panali patapita zaka zingati? Pafupifupi 13 ngati si 14. Chomvetsa chisoni mu komiti imeneyo kuti ndi maminisi awa palibe ndi mmodzi yemwe amene anakweza mkono kufunsa kuti akuluakulu tatifotokozereni ndifa chani kauniuni amene anapangidwa kumene ku 2011. Lero nkhani tikukhala 2023. Mkutheka pachitika zambiri apa, pasintha zambiri. Ndete khulupirira bwanji kauniuni wa 2011 palibe amayi ndi abambo amene anafunsa funso limenelo. Chinthu chachiwiri akanafunsa kuti pali makampani awiri osiyana. Tikukamba za Portland apa ainaka building plan, koma ichi document chimene mwati pasachi chikuoneka kuti cha Lafarge palibe anakamba. So amayi ndi abambo muziko muno muli chibwana. Iyi ndi nkhani imodzi imene tabwera pano kunena kuti tikupempha mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti ngakhale mwalamula kunena kuti tizipitisa zokonzakonza kunja kuma migwirizano yonse imene boma lidasaina ndi boma lapitali, ife sitikukhulupirira kuti inali yopindulira Amalawi. Ndayankhula kwambiri chifukwa chokuti ndimathandauza mu Chingerezi, koma ndimafuna mudziwe kuti malinga ndi lamulo loteteza zachilengedwe la 2017 tigwisa ntchito pano, kampani siloledwa kuyamba kugwira ntchito zake kumalo asanalipire chipukuta misonzi. Koma kampani iyi ya Portland inaloledwa kupita mwine kuchako anthu ndi kumachita kuthamangisidwa. Ndinanena kuti sindili ndekha, nkhani kapena kuti mulandu wopanda mboni umakhala mulandu wopanda pache, komanso mulandu wovuta ndili ndi anthu amene akuchokera ku Balaka. Ndiye ndimafuna iwowa awuze dziko kuti kodi zimene akunena anamiwa nzankhutu kapena ndizoona. Zikomo kwambiri kumene kuyamba kuzichula dzina la. Ineyo dzina langa ndi Lendas Cavallo kuchokera ku Balaka ngati nzika imodzi yokhudzidwa. Ndinkha Lendas Cavallo. Ngati nzika imodzi yokhudzidwa makamaka pamene factory ya Portland Cement yamangapo. Portland Cement itabwera ife tinachitenga chimwemwe kuti dziko lino litukuka, komanso ngati anthu andera apindula kwambiri. Koma ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri, iwo adalonjeza kuti azalemba anthu okwana 2000 zimene zimapereka chimwemwe ndi chiyembekezo kwa Amalawi komanso ngati nzika zokhudzidwa. Koma chomvetsa chisoni chiona kuti anthu amenewa adangotenga anthu ochepa chabe amene analemba ntchito. Panopa ambiri akuzunzika, akuvutika chifukwa ali pa ulova. Choncho tili katikati motero pamene anapereka chipukuta misozi timadandaula kuti chipukuta misozi imenechi sichikwanira monga ngati Malawi kuti akagwisa bwino ntchito kumene akupita. Munthu akusamutsidwa malo ena akupita pena, zinali ndalama zochepa kwambiri. Koma tili katikati modandaula yonjo zinapeza kuti boma anatumiza apolisi kubwera ndi kudzatimanga ngati ifeso nzika zokhudzidwa, chimene chili chinthu chosayenera. Tinamangidwa, tidazunzika, ena mwa iwo anaomberedwa, anaphulitsa utsi okhetsa misozi, ena ambiri anavulala, komanso katundu wambiri anaonongedwa. Mwa anthu ochepa omwewo monga ndinafotokoza kale kuti akuzunzika pakadali panopa, amene alembedwa aja akuzunzika kwambiri m'malo moti asangalale, koma akupezana kuti ntchito ija sikuwapindulitsanso. Pachifukwa imene chiona kuti tikupempha boma kuna kuti ndikuyenera kuti lichitepo kanthu msanga. Komanso kuonjezerapo sitikudziwa kuti kampaniyo inakozedwa mwadongosolo lotani monga mene achikulira fotokozera kale.
chifukwa anthu akumwalira ena akuvulala zimene zikupeka chiopsezo kuti kodi anthuwo tikhala nawo limodzi kapena onse athera komweko amene ponso boma likuyena kuti lichitepo kanthu likaonetsetse kuti kodi chiupangitsa zonsezo ndi chani kodi machinawo anakonzedwa bwinobwino. Chinthu chachiwiri chomalizira ifeyo ngati nzika zokhudzidwa tikupempha kuna kuti wina aliyense amene anakhudzidwa posamutsidwa pamalopo azilandira 10% pa mwezi uliwonse komanso ndi anthu amene ali alaundi kampani imeneyo azilandira 10% pa mwezi uliwonse kuti moyo wathu mwina upitebe chitsogolo. Zikomo kwambiri ndi akavalo wasali wokha balakako abweranso ndi amayi timve kunena kuti azimayi amenewa akutinji mwamva akavalo zimene amafotokoza mukugwirizana nazo kapena mukususana nazo. Zikomo kwambiri. Choyamba dzina lake. Ine ndi Rose Mankusu, ndine mmodzi ya nzika yokhudzidwa kubalaka. Ife monga anthu osamutsidwa dera limeneli ndife anthu ovutika kwambiri. Kubwera kwa kampani imeneyi tikuzunzika koposa. Tinasamuka mokakamizika kuderaku moozidwa maonera kuti tikakakamira pamalopo kubwera galimoto akatapira atipumulire manyumba komanso tichoka ulere komanso tikafuna kugula loya timulipira tindama tatu tomweru tonyenyeka tikudandaulatu. Choncho tinali anthu baalika mitu yathu inalosagwira kotero kuti tinavomerezabe kuti nanga tipanga bwanji osauka alibe malo. Ndeno tinapatsidwa miyezi yoyenera kuti tidikirebe kumaloko kumene nachoka ine ndikumalo kwenikweni kuli migodi yawo yokulisa miyala ya mabomba ndipo mindatu inali konko komanso mapanga business ngati kuotcha laimu komanso kuphwanya miyala ya tirazo amachokera kumeneko. Ndiye anatuza kuti tidikire chifukwa choti talima ndi anatipasa miyezi isanathe nabwera galimoto naphwanya mbewu tisanachose kufika pamalo pamene afuna kulambula amaunika kuti alambulepo aziphwanya mabomba inadusa munda kuphwanyaphwanya mbewu. Tinafuza kuti kodi nyengo yakwana kuti nanga zimenezi tipanga motani anthu tikuyang'ana pokhala sanafike pokhalapo pointi yoti masiku sanafike akutiphwanyira mbewu inadusa galimoto iji. Tisanatenge nthawi adzabweranso makalapira awiri nkuima poteropo kuyimba futala ine nkupita fusa bwanji ati tifuna tilambule apa tifuna tikatukire pa kampani paja pamene tifuna tiziphulitsa mabomba. Ndi ndinafusa kodi miyezi yakwana kodi chosa zinthu tisisanache anayankhula ifeno abwana atituma abwana athu ndiovuta ndi pakatipeza titanguyimika makatapira chonchi ali chosa ntchito ndi chimene mungapange ife tikudikirirani koma muzichosa zokolola zanuzi. Tinazichosa zokolola zosakhwima zaziwisi akudikira popo ngati asilikali kumangounjika nandolo kumangochola kumangounjika ndi mbewu zina zing'ono zinasalira nja zopanda dongosolo zija anayamba kulambula amene popo miyezi isanathe. Mozunzika momwemo timapanga zimenezo ukuso umapita umakayang'ana pokhala. Choncho litapeza pokhala paja tinayamba kusamuka. Titasamuka tinanyamuka kupita kumalo kuja komano tili pa mavuto madera amene tili fuka kumalo kumene tachokako ndi kumene kumalo tili tikusowa chochita. Kudera kumene tinali kumalo kwa business timaotcha laimu ana amaphunzira school sitimakhala ndi njala timamenya miyala ya matirazo magalimoto amabwera kuzati udakonko koma maderaini yake tikungokhala opanda chokudya. Maderaini yake ana kusangidwa primary school kuti apita secondary school ndalama ikuvuta kuti ungathandize komanso kuti ukagule malo munda woti uzilima monga kumuzi ndalama palibe. Choncho tikupempha poti au nduna za migodi ndi amayi tipempha mutipeze kubalaka muzatithandize amavuto ngati amene. Zikomo kwambiri. Mukamvesera bwinobwino akuliratu nkulira kumene kwene anakhala kuti kudachitika zinthu zabwino sindikupita kuti bwenzi mayiwa atachoka kubalaka kubwera nkumazalira
pano. Mayi zitchule dzina lanu ndiye muonjezere pachimene ayankhulazi sana. Zikomo kwambiri. Ine ndali nane ndanga nzika kusidwa choke kubalaka. Kampani ya Portland inabweradi kwathu kubalaka. Komane kubeka chiphinjo kwa ife nzika za kubalaka. Panopa tikumana ndi fumbi lochuluka kubalaka kwamene awandiyira kampani imeneyi. Nyumba zingogumuka. Chona kuti akawaphulisa mabomba awo kuphiriko. Pakampani pawo kamaphulisa. Mabomba aja akaphulisa miyala umamenya pa madenga a nyumba kupeza kuti malata kumaboka. Komanso nyumba zopanga ming'alo. Kwamene ndi mwaya amene ndi nyumba zoti zokolopa. Panopa nyumba amatopa kawiri katatu pa tsiku. Chinthu chopweteka kwa munthu wakumudzi. Komanso health yawezi yathu zifuwa sizikutha kumudzi kwathu kubalakaku anthu akudwala. Makomuti ndi anthu akuluakulu tona kuti ena mango tikokhapa pa dzuwa ngothera. Akanika kuti akhale panja chifukwa choti adzuwa kusuwa mtendere. Mawika adutsawa kunadusa magalimoto aboma. Amamadutsa mtangujeni kumusewu. Koma tinadabwitsika fanaona kuti kukampani kubwazi matraki throughout masana mazuro usiku kuchezera kutenga kaujeni cement atu akuyamba kupanga laje kutusa cement umapititsa kakupita kuti sili kudziwa nde cement akuchezera kutulutsa kunyamula zimatraki nde tsumene adusa magalimoto amene waboma sitinalo odabo kuti mazimalozi sezi zimatraki zanazolowesa kumpanda ukazitsekera. I think yanduna mepa I think mwina akaone kuti kodi zifo chandi magalimoto zifasodi mazone masusu zima pansewu umapita umakala kampani utenga cement umatutsa umapita koma panopa magalimoto angu va magalimoto aboma adusa msewu matraki anakatsekera kumpanda ndi chifukwa chani anakala kampani magalimoto kabisa kwa ife ndi fodabo kampani meta about 2023 nzika za kudagula kwana kawira ati phase 1 phase 2 a phase 1 ife atagudwa phase 1 nthawi imeneyo anabwera kuzapereka ma amount atapeka ma amount anazanena kuti amount tapereka awanda ku planter sakuno kubalaka ndefezeka nayo odabwa chifukwa chani amount muti pasa muti ku planter muti pasa kale amount muti akubalaka kuchoka kwese uzafika mpaka ground simadzonena kuti kuloko ndi kubalaka akuzoti ndama zimene takupasa ndizitukudula ma 30% chifukwa kuti kuno kubalaka si ku planter ife tinkati modandaula anazabwera uzati pasa ndama zija zonyenyeka zija zotachisa ma 30%. Ife tinkati modandaula ndime tinkadza pezeka kuti tikudandaona kuti ndama zathu zochepa chisoso ma 30%. Tinkati modandaula tapanga no mademo aja tinazapanga mademo kubalaka kuti ife ndama zathu. Mpamene anazavomera kuti atipatsa ma 30%. Kungovuka ma 30% kandi anazabweza ma 30% aja ena nande ena sana ndeda anazikana be kuti sindikhutisidwa nazo ndi 30%. Ndema 30% mwe kupereka anabeka fonyo ndi tinali mademo. Tinkati mademo jana bwera uzati tiate gas mane nakalena uzati tiate gas. Kuti ombera kuphwanya nyumba za anthu ana ina anavulala mu primary kwa vise kwa kugwana kuthawa. Ma 30% amene atachotsa ku phase 2 kumana zabwera kachiwiri kumana kagula anthu. Munthu Mulungu anchosipa kunchosa pa malo wake oti anali pompo ndi nziko kuti anabadwa kupanga business yake china chonse anapanga pamene pomwe fees ya school ya ana. Akumpasa 1 million kuti akagule malo kumene akulowera akamange nyumba kumene akulowera. Tinkalupanga mademo aja anazavuma kuti atapeka ma 10%. Nde munthu akumudzi mumpase 10% pa 1 million mumpase 1 million 100. Munthu akapanga nayo chani pabe chimene anthu tinapindula. Nde kuti mbwere ku anthu akubalaka kuti adzationa anthu akubalaka mene tikuonekera tikuvutikira. Ndi mafumbi amenewo nyumba zathu zikuonongeka mafumbi amenewa ndi zoti zoda pa 30% anachotsera ma 10% ndamana apatsa anthu mfo anthu chokakamizika anangolandira zinthu ngati zimenezo wamosa kukondwera ndi I think atithandizapo anduna uko ndikudanda kwa anthu akubalaka zombo kwambiri. Malamulo a dziko lino timayembekezera kuti anthu amene mwapasidwa ntchito kuti muzatumikira m'makonsolomu mweneka muzatumikira anthu mwachilungamo koma mamva umboni ulipo kunena kuti zikuoneka kuti mwayi ukapezedwa kuti tipereke chipukula misonzi abale athu amene magwira ntchito m'makonsolo kulanzi chidwi chanu chimakhala kuti muzilemerese chidwi chanu chimakhala kuyikira kumbuyo amene akubwera kusapanga kutero kupatikana pano patingakambe mosapyatira kapena mosapindira ndevu nkama kunena kuti anthu akubalaka analandidwa malo akuvutika alibe pokhala malo tapereka ku kampani yakunja ya machina anena kale kuti muna adalonjezedwa kunena kuti anthu oyambirira kugwira ntchito akhala amene asamusidwa anena pompano kuti kwalembedwa anthu ntchito koma iwo akuziwana anthu fa malo anali awo sadalembedwe ntchito choncho ntchito ndi imeneyi tabwera pano kuzawalandira mai Jean Matanga kunduna umeneyo koma monga amene ananena APM you don't have the honeymoon ntchito yanu yoyamba
mupite ku Balaka mukamve kulira kwawo. Mukakamva kulira umene kuti Balaka onse amene achita zauvezi muonesetu alandire chilango. We cannot proceed like this. We don't seem to be serious with environmental management. Msonkhano ndo watu wankhani tayankhula kwambiri, sinimafuna kuti yankhule kwambiri. Nkhani ya lero ndi nkhani yonena kuti aini ake ndawa ku Balaka abwera mbuyo monse ndimangoyankhula zinthu anthu amene akukhudzidwa palibe.